Selamat datang oh gaisan altarku, kau terbitkan cahaya hidupku. Kaisan sekarang mau periksa batuk. Kaisannya sekarang lagi batuk-batuk sama pilek. Batuknya gimana? Oh gitu batuknya. Kalau bersihin-bersihnya gimana? Itu mah bersih-bersih guys. Batuknya gimana batuknya? Batuknya gimana? Oh gitu. Oh Kaisan mau periksa. Ya, lihat sini, lihat dulu. Kaisan mau periksa batuk-batuk sama pilek sama gatal-gatal. Tuh di kepala banyak gatal-gatal. Yang gimana kalau gatal ya Kaisan ya? Garuk-garuknya. Oh gitu teman-teman. Sekarang kita ada di klinik mana ya guys ya? Klinik Diana di Cipeje itu kecamatan, lihat sini, kecamatan yang ada di Cirebon. Kaisan sekarang ada di Cirebon teman-teman. Tuh Kaisan punya apa namanya, keluhan batuk, pilek, hidungnya meler, terus apa lagi ya, gatal-gatal. Coba apa, siapa itu? Coba Kaisan contohin kalau batuk gimana, kalau batuk. Hah? Gimana kalau batuk Kais? Bangun lagi Kaisnya tuh. Kaisan tuh ciluk ciluk udah capek bangun udah berdiri capek. Kaisan walaupun sakit tapi tetap ceria teman-teman, tetap kuat, tetap sehat ya. Biasanya gimana tips sehatnya, kasih tahu ke teman-temannya tuh teman-teman. Oh batuk, pelan-pelan. Kais pelan-pelan, biasanya pelan-pelan. Ciluk lagi Kais. Udah dulu, dadah dulu sama teman-teman. Dadah dulu, dadah teman-teman lagi. Ini udah dulu. Dadah lagi. Dadah. Gimana gitu? Dadah dulu, dadah. Kaisannya mau periksa. Dadah. Lagi.